An do si mer erëm bei enger neier Trailer Reaction. Et ass esouwäit, den Ari Aster huet en neie Film in petto an dozou ass elo den Teaser erauskomm. Jo, an jiddereen deen e bësse mäin Filmcontent oder och de Podcast verfollegt, dee weess, Ari Aster, dat ass Eng ganz speziell Zort Kino an e Regisseur deen ech absolut feieren. Hereditary nach fir mech ëmmer ongeschloen säi beschte Film, Midsommar ultra verstéierend an dono Beau is Afraid deen och absolut krank war, deen ech net esou gutt fonnt hu wéi déi aner zwee, awer och absolut krank war. An trotzdem iergendwéi iergendwou kuckenswäert. An ech si lo wierklech gespaant, well ech ka mer net virstellen, wat elo kënnt. Ech hu just e Bild vum Teaser gesinn. Eddington heescht de Film. An wa mer dat, wa mer eis dat verspriechen, wat den Ari Aster normalerweis esou bitt, dann, am Tuddelen, dann kéint dat speziell ginn. An ech géing soen, mir ginn direkt eran. Wat soll ech nach soen? Hered, also Hereditary. Absolut beschte Film, Ari Aster, Wahnsinn, Wahnsinn. Dajee. A24, wat och soss, wat och soss. Joaquin Phoenix, ne? War, ech mengen dat war schonn, dat hat ech schonn iergendwou gelies, dass deen erëm mat derbäi ass. Because the people of Eddington like guns. Your pain is not a coincidence. You are not Dat ass och interessant, ok. a coincidence. We are not a coincidence. And I am speaking now to deny my Dat ass och interessant. husband's announcement yesterday, which was false. Eddington, New Mexico, despite its meager population, is quickly being co-opted in online circles. I'm ready to. Ok, also Social Media schéngt, dat ass och interessant, Social Media schéngt e grousst Thema hei ze ginn. Continue leading our town and fighting the pandemic and the racial and economic. Ech weess guer net, wat ech dozou soe wëll, also, oder soe kann. Also et ass. Ech mengen dat stécht voller Informatioun, dat do Law and Order Sheriff Assault Protester in Town Rock, ech mengen dat ass ultra, also ech mengen ech mengen dee Film wäert ultra den Zäitgeescht treffen. An ech ech fäerte ganz dee Film wäert eis méi realistesch ginn, wéi mer dat vläit wëllen hunn. Dee Soundtrack schonn. Jo, soss gesi mer natierlech elo guer näischt. Dat ass natierlech elo. Jo, dat ass elo ganz, ganz interessant. Ech mengen, deen Teaser ass elo vollgestoppt mat Infoen, déi mer vläit nëmmen zu engem gewëssenen Deel deute kënnen. Also, wéi gesot, den Zäitgeescht, meng ech, trëfft dat Ganzt absolut grad, wat politesch lass ass a wat esou Social Media lass ass. Ech mengen, do trëfft en e bëssen den Nol op de Kapp. A wat den Ari Aster jo souwisou kann, ass extrem mat eisen Ängscht spillen an do wierklech krass Saache weisen, déi eis virun allem Onwuel an eis ausléisen. An ech mengen, sou wat dat do Thema ugeet, kéint dat do eng nei Stuf ginn. An et gesäit mer och ganz dono aus, Beau is Afraid, muss een dozou soen, war all over the place. Also dat war mat allem driwwer, dat dee Film war komplett driwwer, jeglecher Hinsicht. Ech hunn en Ech hunn en och bei wäitem net esou oft gekuckt wéi elo en Hereditary oder Midsommar, awer well e mech och einfach iwwerfuerdert a ville Belangen an en ass fir mech einfach ze vill driwwer. Ech hat en nach ëmmer gär wéint dem Kucken, während dem Kucken, awer e war mer trotzdem trotzdem ze vill driwwer. Ech mengen hei Eddington gesäit mer esou aus wéi wann en rëm méi Fokus hätt an rëm méi eng Richtung hätt déi e verfollege wëll an dat mécht mech zimlech glécklech an Mécht mer och e bëssen Angscht, wat en eis dann do alles weise wëll. Sou, an an deem Sënn géing ech soen, waart dat mat deem Teaser. Ech hoffen, dass mer iergendwann och elo nach eng Kéier en Trailer kréien, da kënne mer eis deen dozou och nach eng Kéier ukucken an da kënne mer eis iergendwann d'Review dozou ukucken. Also ech wäert dann d'Review maachen, dir kënnt iech se dann ukucken. Kënne mer gespaant sinn. An deem Sënn verabschiden ech mech an da wënschen ech iech nach vill Spaass bei egal wat der maacht an dann ass et bis déi nächst Kéier. Ciao!